Pemuda Dayung. Buat Tuan Hajat yang minta penyakit hati. MDC Studio HD. Aye. Oh, Edan Dayung. Pemuda Dayung. Wong Edan. Ada Wong Edan ini. Ana wong senang disengitu, ana wong susah dikeprongku. Ikutan gane manusia sing sifatnya sirik dengki. Majikan, buat siapa kita yuk? Oh majikan, ini yang bilang majikan. Majikan, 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 majikan. Ciri-ciri wong munafik, gurih jahat ning arep baik. Kadang pura-pura mesem, padahal atine dendam. Tandanya penyakit hati. Aja mandingin salah nok uli, najan bener gak salah bae nok uli, sebab kodrate manusia nok uli, sing seneng mangsa sengita, sing sakit mangsa senenga. Nok uli, ayah sultan, ayah sultan, ayah sultan, ayah sultan, ayah sultan. Uang urip ning alam dunia, kabeh langkah sing sempurna. Bener jare dewek bae nok uli, padahal sih pada bae nok uli, pada ake salahe nok uli. Siapa mama? Mama Adnan, Mama Adnan, mamanya Adnan, Mama Adnan, Mama Adnan, Mama Adnan, mamanya Adnan, Mama Adnan, mamanya Adnan. Heri Putra Jaya, nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh, asik, nggak boleh, nggak boleh. Bapak Sultan, Bapak Sultan lagi, Bapak Sultan, Bapak Sultan, Bapak Sultan. Ana wong seneng disengiti, ana wong susah dikeproki. Ikutan gane manusia sing sifatnya sirik dengki. Majikan, adek, mamanya Adnan lagi, mamanya Adnan, Mama Adnan, Mama Adnan, Mama Adnan, mamanya Adnan, Mama Adnan, Mama Adnan. Ciri-ciri wong munafik dan gurih jahat ning arep bae. Kadang pura-pura mesem, padahal atine dendam. Tandanya penyakit hati. Ya Sultan, ayah Sultan. Aja mandingin salah, najan bener gak salah bae. Ayah Sultan, sebab kodrate manusia. Sultan, ayah Sultan paling eman, ayah Sultan sing paling sayang. Majikan yang punya lagu majikan, majikan, majikan. Uang urip ning alam dunia majikan, nok uli sing paling eman, nok uli. Bener jare dewe kebae nok uli, padahal sih pada bae nok uli, pada ake salahe nok uli. Bapak Sultan, papanya Adnan, MDC Studio Angga Jona, Yayu R Racing, Yayu Neng juga buat Mbak Den, Tim Roasting, Mas Budi. Warga masyarakat Almadi semuanya, buat Wonge dan Dayu.
mangsa dikeproku ikutan bane manusia sing sifatnya sirik dengki. Asik majikan lagi, majikan aja iri bayar majikan ya, loli iriku. Majikan, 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 majikan. Ciri-ciri wong munafik nengguri jahat nengarep kaya kadang pura-pura mesem majikan padahal atine dendam. Tandane penyakit hati Majen aja maring ini salah najan bener gak salah baik sebab kodrate manusia sing seneng mangsa sengita sing sengit mangsa senengan. Majikan Bapak Sultan Oli